pwoson Koht ni mwolodok, oh kapinga ih pwehki atail kak en dak nan rahn kapw wet. Komw kupwure irail me kapisalehd kan, mehlel nan ansou me soumwahu dohr mie nan sampah. Ahpw mehlel irail akan me soumwahu wet sairadahr arail tungoal mour. Komw mwahngih duwen lokolok en sapwellimomwi Iehroso ansou me komw ketin lohpwuo. Komw kasakaskin kiht rehn sapwellimomwio, at Kaun, oh rehn Koht Sahm, pwe en ketin kadarodo Ngehn Sarawi, pwe en kamaraini kiht, kahluwa kiht, oh nekinekid kiht ansou koaros, wahdohng odeke pwukat ni popohl. Komw kupwure kiht maing ni at kalahngan, pwe sen pousehlahte wia soun kowa likilik kei en sapwellimomwi kepikipik kan, oh kapwaiada kosonned akan en Sises, sen poakpene, oh poakohng Koht, oh menimpet akan. Se patohwan poaridi oh pwongih ih, pwe ih me at Kaun, me ketidohr pwe en kadehdehda ahlo me ah ketin lokolok oh pwoula pohn lohpwuo, pwe en ketin kahluwahng kiht nan peren en sapwellime iasada. Se patohwan peki me pwukat ni mwaren at Kaun Sises Kristus, me kin iang Sahmo oh Ngehn Sarawi ketin ieias oh kakaun, Koht me tehmen, erein dih koaros kohkohlahte. Amen. Pwe soumwahu en coronavirus en dehr kohlongodo rehtail Pohnpei, kaselehlie Maing Maria me diren pai, Kauno ketiket rehmwi. Komw meid pai nanpwungen lih akan, oh meid pai wahn kupwuromwi Sises. Maria sarawi en Koht, komw kasakaskin kiht meid pai akan, met oh ni ansoun at mehla. Amen. Kaping ong Sahm, oh Nah, oh Ngehn Sarawi. Me duduwehte sang mahs, met oh pil kohkohlahte. Amen. Kalahngan en kupwur koaros re ketin komwkomwei sang radio en Pohnpei, Radio 368. Kuloak en ansou me atail station ansou kiset. Minit 13 mwohn kuloak 7. Loose, ke footloose, ke cha-cha surupak loose, ke footloose, ma tere ke nong footloose. Mweredi tikiti, nan pwon mwen, soangen omw kin ma tere, en kalek. I mwemweitla ni soutiko, ahi kilang oh komw kakalek nan rumors. Ahi perelikihda. Ahi wedilong ala mwohn tinan kihmwo, perepereniki ei rongorong ilen kesehda. Ngehnen kupwur koaros, maing ko, kuloak en nan sapwellimatail station ansou kiset, minit 20 daulier kuloak 7. This song I would like to dedicate to all of you. Re ketin komwkomwid sang radio en Pohnpei, Radio V6AH. Minit 7 mwohn kuloak 8 nan sapwellimatail station en Sokset. Oh duwen pakair me konehng sansal. Pakair ong koaros me men wia soun usuhs mehlel nan wehin Pohnpei. Ohpis en usuhs en FSM men patohwan pakairkihong koaros me men iang patohwan wia candidate ong usuhs en pahr riau ong seren Congress me pahn wiawi ni March 2, pahr 2021. Me nomination petition kan tepdahr patohda ni ohpis en usuhs oh pahn kopwurupwurdohng ni ohpis en usuhs sohte pwandasang ni Nopempe 2, pahr 2020, kuloak 5 nin soutik. Kalahngan en kupwur koaros. Oh komw kak keker nempehn delepwohn 320-4125 ma mie omw iren peidek pakair wet sang ni ohpis en Pohnpei National Election Commission. Mesepwok nan irairen limpoak wet. Oh pele, pele, ia ni, io kene, e pela pali kene. Mwok Salem, oh kempesenpak nan irair en limpoak wet. Simwok Salem, oh kempesenpak nan irair en limpoak wet. Oh pele, pele, ia ni, io keme, e pela pali wet. Iang idawehn oaroahr. Yes, I come to you straight from the capital, Beijing, to the islands of Micronesia. The ladies from Chuuk, Pohnpei, Kosrae. Yeah, it's your boys Kalaki on the MIC. It's your last song for the night. 2017. All them ladies, get up, get up, shake that booty. Skrrr, bah. I see this shawty on the floor, Latina shawty, yeah, for sure. Said, "Esta noche yo quiero bailar, so bailar contigo, sí, bailar con mi cuerpo." Now Spanish wasn't in my curriculum, not my best skill in particular. But when what I said got the best of her, just let body language take the rest of her. And all these hotties, all these bottles, this is how I party in the VIP. Yeah, Pwihn Kalaki bringing back the party. One, two. Shake that booty on the dance floor. Make them boys wanna dance more. Show them what you got. Hit 'em with the back. Rock, rock, go. Boom, bang, bang. Bring me your body close to mine. We're gonna dance the night away. Stop wasting time. Feel the rhythm, the beat, and the melody. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, kuloak en nan sapwellimatail station ansou kiset. Minit 27 dohlier kuloak 8, oh duwen pakair me konehng sansal. Pakair me pidada billboard. Pakair ong wehi pokon koaros en ketin mwahngih de patohwan me Pohnpei COVID-19 Task Force patohwanda billboard kei me pato nan ekei intersection nan wehin Pohnpei, oh billboard pwukat wia en Pohnpei State Government dipwisoun doadoahk. Kitail ketin de patohwan ehupene oh dehr kauwehla billboard pwukat, re wia mehn kapehse ong kitail mehn Pohnpei, ong uwen tohtohn aramas akan me aledier soumwahu en coronavirus de COVID-19. Kitail ketin patohwan ehupene sawaspene ni atail pahn, ni atail wia mehn, wia wehi minimin ehu oh dehr kauwehla dipwisoun doadoahk kesempwal oh pweilaud pwukat. Ma mie me kadirekda me kauwehla dipwisoun doadoahk pwukat, e pahn ale kalokope nin duwen ruwesen kosonned. Kalahngan en kupwur koaros. Serepein me ke rong sapan ia, I men koasoiong uhk. Kihdo ahmw lamalam kan, I sohte koasoia pwukat. Wiahda mwahu, nsensuwed, ale wahn rohs, I sohte kisakis ong uhk. Wahn rohs, mwahu, lingan, kaselel, lingaling, naliye, ikilang, ikisinamie. Wahn rohs, mwahu, lingan, kaselel, lingaling, naliye, ikilang, ikisinamie. I alialu seli mwahu, wehwehki kowe. Pil sehse dahme I en wia, wehwehki kowe. Oh, I men manaman, I en kak wia. Wahn rohs en likin ni mwamwahu, wahn rohs, mwamwahu, lingan, kaselel, Iang menseng kaselehlie lapalap ako oh sapwellimar aramas kan koaros en Pohnpei sarawi wet. Me ketin peipeiong sapwellimamwail radio kan de pil idawehn Pohnpei Public Broadcasting Corporation's Facebook page, oh ketin iang kapkapaido sapwellimar V6AH radio elen Pohnpei. Ngehi Benjamin George, de PG en sakasakarahn Pohnpei me pil patohwan paiamwahu oh pil pahn iangete pil papah kupwur akan kiohdipen sapwellimar atail tungoal program en rahnwet. Eri en duwen anahnepen kumwail ketin kupwur kalahngan oh kupwure pwe I en pil kakete iang sakasakar pahn men en ngehnin sakar en kasamwahu keipweni misik me tiengehr lapwehpwedahr palien menseng en rahnwet pil leledo ansou kiset oh pahn pil patohla. Kalahngan en kupwuren koaros. Kuloak en nan sapwellimar V6AH radio station, minit 37 uhs pelelahr kuloak 8. Maing ko, wasa me pahn kin sohte itar akan sapairair, irair pwek de pil kin tipwu nan at tungoal pwukan pahda kupwur akan, re ketin kupwur kalahngan oh kaitarala pwe pirakdi me sapwa. Kitail pahn ketin popohswei nan sapwellimatail program en kamweit oh ketin kamwkamweitkipene ngilen keseng koul kaselel kan en Pohnpei oh pil koul kan sang de ken nan limatail Pacific wet. Eri koul me oaralap kin ketihtihki Ke kin pangeniehda ni sohrahn samwsamwehr. Oh, Maing ko, kitail ketin kamwetkilahr ngilen keseng koul kaselel en Pohnpei. Koul me oaralap kin ketihtihki, ke kin kaukaue ei momour ni sohrahn. Peipeiwangehr kupwur akan sang Sapwellimar V6AH Radio Ellingen Pohnpei. Mwohn popohswehn nan sapwellimatail program en kamweit, a konehng mehlel kitail en pil ketin mwahngih pene audepen pakairpen iren mesenlengin ni limatail pei sarawi wet rahnwet, Niehd, Oktober 19, pahr 2020. Ungalngal mihmi ni piht 0.9 kuloak 10 minit 5 daulih mwohn souwas en rahnwet. Uhlahl mihmi ni piht 4.9 kuloak 4 minit 33 daulih ni soutik. Oh pahn pil pwurehng ngalangal mihmi ni piht 1.0 kuloak 11 minit 7 daulih mwohn lukepen pwong. Rahnwet kisinieng ipipitsang palieir, mwekmwekidlahng nanpwungen palimese palieir, kehlailki nats 10 kohda lel nats 15 nan awa 1. Ilokin maslikin paina kan piht 4 kohda lel piht 6 oh pahn depwekin mehlel rahnwet, ekei wasa kan pahn mie mwaramwarahkin kotou pesepese nansapwe. Pwonget lel Niare, kisinieng pahn pil ipipitsangete nan palimese, kupwurmahk palieir, oh kehlailki nats 5 kohda lel nats 15. Tumwenieng kan pahn mihmi ni nats 30. Oh pahn kak mie mwaramwarahkin kotou me pahn inenen mesil ansou kan. Oh ilokin maslikin paina kan pahn piht 5 kohda lel piht 7. Oh pahn depwekin ekei wasa kan kak mie mwaramwarahkin kotou pesepese nansapwe pirpirin lioal. Pwongen Niare, kisinieng pahn ipipitsang nanpwungen palimese palieir, kehlailki nats 5 kohda lel nats 10. Ilokin maslikin paina kan pahn piht 4 kohda lel piht 6 oh pahn depwekin mehlel. Pil kakete mie mwaramwarahkin kotou wasa kan. Niesil, kisinieng pahn wekwekin oh pahn kehlailki nats 5. Ilokin maslikin paina kan pahn piht 4 kohda lel piht 5, oh pahn depwekin, oh pil kakete mie mwaramwarahkin kotou ekei wasa kan. Oh pahn depwekin kokohlahng lel nin souwas a pahn mwur maramarahrahda. Oh kakete pil mie mwaramwarahkin kotou ekei wasa. Wen karakaren aio mihmi ni dikri 87, wen lomwolomworin menseng rahnwet mihmi ni dikri 77. Oh wen kotou me mwarakdiengehr nin limatail pei sarawi wet, awa 24 sipelelahr mihmi ni inches 0.64, oh wen me mwarakdiengehr nin limatail wet nan sounpwong wet mihmi ni inches 9.93. Oh ketipin pahn kirsang nin limatail pei sarawi wet kuloak 6 minit 11 daulih oh dakada menseng en lakapw kuloak 6 minit 13 daulih. Maing ko, iei met pakairpen iren mesenlengin ni limatail pei sarawi wet. Good morning, ladies and gentlemen, boys and girls. Today is Monday, October 19, 2020, and here is our weather report for today, as it was recorded from our weather observatory station in Kolonia, Pohnpei. High tide is at 0.9 foot at 10:05 a.m. High tide 4.9 feet at 4:33 p.m., and another low tide is at 1 foot at 11:07 p.m. Today, south to southeast wind 10 to 15 knots, combined seas 4 to 6 feet, and it will be mostly cloudy with scattered showers and isolated thunderstorms. Tonight and Tuesday, south wind 5 to 15 knots with gusts up to 30 knots near heavier showers. Combined seas will be 5 to 7 feet, and it will be also cloudy with scattered showers and isolated thunderstorms. Tuesday night, southeast wind 5 to 10 knots, combined seas 4 to 6 feet, and it will be mostly cloudy with slight chance of showers. Wednesday, variable winds 5 knots, combined seas 4 to 5 feet, and it will be mostly sunny with a slight chance of showers, mostly cloudy over the island by noontime with isolated showers. Highest temperature recorded yesterday was 87 degrees. Lowest temperature this morning, 77 degrees. Rainfall for the past 24 hours, 0.64 inches. Total for this month of October is at 9.93 inches. And the sun will set this evening at 6:11 p.m. and rises tomorrow morning at 6:13 a.m. Ladies and gentlemen, boys and girls, this is our weather report for today until Wednesday. And I thank you very much for tuning in to the Voice of Pohnpei V6AH Radio, 1449 kilohertz on your radio dials, and it's 8:51 a.m. Maing ko, iei met audepen pakair me kak en sansalehng kupwur akan. Minit 51 pelehlahr kuloak 8 nan sapwellimar V6AH radio station. Kitail pahn ketin sapahlier oh popohswei nan sapwellimatail program en kamwet. Iet I koul wereilahr sang pwihn en koul Islanders. Maing ko, kitail ketin kamweitkihla ngilen keseng koul kaselel sang pwihn en koul Islanders, wereilahr, iei oaralapen koul pwoatet. Eri ia pwehn pil pepous weite nan sapwellimatail program en kamweit en menseng rahnwet, a koul pwoatet I men pohnese irail kan koaros me peipeiong sapwellimamwail radio kan, de pil idawehn Pohnpei Public Broadcasting Corporation's Facebook page. Iei me pil iangahki Santrick oh Elkan, oh pil mwahnakapw Honorable Nixon P. Soram nan wehin Hawaii. Koul me oaralap e kin ketihtihki take out riau pwoatolen. Koul pwoatet pahn wia dedication ong irail kan koaros me peipeiong sapwellimamwail radio kan de pil idawehn Pohnpei Public Broadcasting Corporation's Facebook page. Eri koul oh samwsamwehr. Serepein uhdahn kitail, serepein keido kitail mahs. Ih serepein uhdahn kitail, serepein keido kitail mahs. Serepein menlau keido kitail iang kahlek nan dance floor. Pwe weremwen me I men pelipelian nan dance floor. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodomw mweredi nan dance floor. Uwe serepein keido mahn, keido kitail iang kahlek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor. Uwe serepein keido mahn, keido kitail iang kahlek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor. Ei serepein uhdahn kitail, serepein keido kitail mahs. Ei serepein uhdahn kitail, serepein keido kitail mahs. Serepein menlau keido kitail iang kahlek nan dance floor. Pwe weremwen me I men pelipelian nan dance floor. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodomw mweredi nan dance floor. Uwe serepein keido mahn, keido kitail iang kahlek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor. Uwe serepein keido mahn, keido kitail iang kahlek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor. Ei serepein uhdahn kitail, serepein keido kitail mahs. I see all the girls now shaking and grooving, and all the boys now making a move. And I'm here sipping on cranberry juice when it's pretty young thing with a high heel shoe drops to the floor, everybody's like, "Ooh, you're looking at me and I'm looking at you. If I come a little closer, tell me what you gonna do. Let me take the first leap and see what it do." pwur, pwun iei pein ong nohn nei pwihne. Kopwe, kopwe, kopwe nyawero, inepwada niwedi, niwedi kumwera, kede pwahn naki pwon panidohng nepwiri, emwut, emwut, kiht me ruemon. 'Cause I know that you wanna dance with me, baby girl, you are my fantasy. Come, let's dance to this melody. We can call this our dance therapy. My body, your body, our bodies. Oh, oh. So come and put that body on me. Pakairsang ohpis en National Election Commissioner Pohnpei. Pakair koaros me wia soun usuhs mehlel nan wehin Pohnpei. Ohpis en usuhs en FSM men patohwan pakairkihong koaros me men iang patohwan wia candidate ong usuhs en pahr riau ong seren Congress me pahn wiawi ni Mahs 2, pahr 2021. Nomination petition kan tepdahr patohda oh anahne en kopwurupwurdohng ni ohpis wet sohte pwandasang November 2, pahr 2020, kuloak 5 ni soutik. Ma mie sapwellimomwi omwi tungoal iren kalelapak keinemwe, a komw kak kalahngan oh eker telephone nempe 320-4125. Pakair wet sang ni ohpis en Pohnpei National Election Commission. Kalahngan en kupwur koaros oh pil sign Ioanis M. Sam, Acting Director, National Election Office. Serepein, uhdahn kitail kahle. Serepein keido kitail kahle mahs, yeah. Ih serepein, uhdahn kitail kahle. Serepein keido kitail kahle mahs, yeah. Serepein menlau keido kitail iang kahle nan dance floor eh. Pwe waremwen me I men pelipelian nan dance floor eh. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodomw weredi nan dance floor eh. Oh, ih serepein, keido mahs, keido kitail iang kahle oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor eh. Oh, ih serepein, keido mahs, keido kitail iang kahle oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor eh. Ih serepein, uhdahn kitail kahle. Serepein keido kitail kahle mahs, yeah. Ih serepein, uhdahn kitail kahle. Serepein keido kitail kahle mahs. Serepein menlau keido kitail iang kahle nan dance floor eh. Pwe waremwen me I men pelipelian nan dance floor eh. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodomw weredi nan dance floor eh. Oh, ih serepein, keido mahs, keido kitail iang kahle oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor eh. Oh, ih serepein, keido mahs, keido kitail iang kahle oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor eh. Ih serepein, uhdahn kitail kahle. Serepein keido kitail kahle mahs. Maing ko, kuloak en nan Sapwellimar V6AH radio station, minit 35 pelehlahr kuloak 9. Oh kitail pahn ketin karongepene mwahngihpene audepen pakairpen iren kaweid kan me pahn pidada COVID-19 me pahn leledohng ni limatail pei sarawi wet. Kaweidpen wiepen kapokon. Pwehn katikala irehdi doupweseng en COVID-19, kaweid kangoange wehi pokon en dehr kapokon. Inengen mehn kaweid wet iei pwehn irehdi kapokonpen aramas me pahn kak kaparapeseng mwahs en soumwahu COVID-19. Kapokon kan iei me duwehte mwuriling kan, kamadipw en kousapw akan, kaudok oh kapokon en mwomwohdiso kan, wasahn kamwadong kan, ni market en sakau kan oh ni ipwidi kan, fundraising kan, bingo kan oh soangen kapokon teikan. Nantihong dehr karanih de patehng meteikan, nantihong dehr kin dipwiseli nan kapokon oh wasa kan me wia ahn wehi pokon, pwehki e pahn kak kadaurpeseng mwahs en soumwahu. Idawehn koasoandien piht 6 nanpwungen komwi oh meteikan, oh nantihong ketikette ni tehnpesomwi, oh katikala tungoale sakan sakau en wai pwe komwi en kak idawehn kaweid pwukat ni pwung. Irail kan me sohte konehng en iang patehng kapokon kan iei irail kan me tungoalenki kepin salehd, irail kan me likeilap sounpar 60 de pil pohnangih, irail kan me kowahki kepin salehd me rasehng soumwahu en suke, mwidilihk, ntalaud, nget, mohngiong oh kowa soumwahu teikan. Mehn kaweid pil men katamanki koaros, omwiomwki sohp oh pihl sohte mwotomwot sang seken 20 de doadoahngki mehn hand sanitizer me alcohol percent 60 de pil laudsang me loale. Mehn kaweid pwukat kaunopada sang Pohnpei Coronavirus Task Force pahn apwal kaweid en kempahn roson mwahu. Kaweid kan me pid sakau. Kaweid kapatapat ong doaropin soumwahu COVID-19 me pid sakau. Dehr tungoalepene sakau nan ehu kep, dehr netiki sakau ni wiepen pohn takai oh netiki sakau ni wiepen take out, iei me kak wiawi. Kaweid ong sounwiahda oh netiki sakau kan. Sounwiahda oh netiki sakau kan pahn anahne doadoahngki mehn perehre ewe de tumwe, face mask, ansou koaros, oh ansou koaros omwiomwki sohp oh pihl, de pil doadoahngki hand sanitizer me alcohol percent 65 me loale. Mwurin omw pahn doadoahke de pil kihsang face mask. Kaweid ong irail soun pwainda sakau kan de customers. Kamwakelehda dohpen sakau kan de container oh omwiomw mwurin omw pwainda sakau, oh dehr sakauiong meteikan, oh dehr doadoahngkipene ehute kep. Mehn kaweid pwukat kaunopada sang Pohnpei Coronavirus Task Force pahn apwal kaweidpen roson mwahu en wehin Pohnpei. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, kitail ketin komweit sang Sapwellimar V6AH Radio, ellingen Pohnpei. Minit 55 pelehlahr kuloak 9 nan Sapwellimar V6AH radio station. Mwurin komweit kitail pahn ketiong oh ketin mwahngihpene karonge audepen sapwellimatail program en Rong Tohrohr, program ieu me kin kaunopada sang palien Catholic Media Studios oh kin peipeiwong kupwur akan sang Sapwellimar V6AH Radio, ellingen Pohnpei. Kaselehlie maing ko. Kumwail ket nan sapwellimatail prokram en rohng tohrohr en nan awa wet, me oaralap patohwan Enginkehla. Kaselehlie ohl oko. I kak patohdiong ni amwail tehpelet? Saudel, komw mwohndi pohn sinsehren. Dahme komw sok pwandiki pwe se kapairdahr koaros? Ihmwo, aht kisin komidi kis me se kauwadahr pwehn pil iang sawas nan irairen kaukaunopen ansou me soumwahu COVID-19 o pahn pein leledohng kitail Pohnpei ehu rahn. Pwe ohl en ia men COVID-19 en, maing ko, oh dahme pahn wia rehtail? Doadoahk en pisines me pahn kohkihdo? Soumaka, kaidehn aramas men met, pwe soumwahu keper lusulus ieu met, sampah pwon apwalkidahr rahn pwukat. Wei eh? Okei, rohng kesempwal ieu me koasoi pwe wiawihon iahpw leme me ohl en liki men me kumwail koasokoasoia. Kaselehlie Soumaka, komw dehpa pil pitipiti ohl akan, pwe komw dehr kasalihlihirailda. Wei, I nting komwi mwo, I pil sohte teng komwi pwa. Soumaka, pwe ia komwi? Me mehn Pohnpei koaros mwahngiher duwen soumwahu wet. A komw mwomwen me komw kousoan nan ehu wehi tohrohr me komw sohte eseki duwen soumwahu coronavirus et? Ohl oko, kumwail kupwure ie pwe I pil mwur salongalahsang nanpwungen aramas ansou kis werei pwe I kousoanlahr nan sapwei me mi pahn nahna laudo. Lahp palahn dohla ieu men pwa. Soumaka, I me solahr kilangkin komwi? Eri Sahm, ia mwomwen kisin pwihn me komw iang towehda? Ihmwo, kisin pwihn me se kauwadahro, pil poahsoante pohn oaralap Enginkehla, me wiahier sapwellimen Pohnpei unsek, palien tiahk mwomwohdiso, palien government, oh pali tohto teikan me mie nan Pohnpei. Ohl oko, kumwail kupwure ie mahs, ia oaralapen? Enginkehla. Ohl oko, kumwail en patohwan mwahu me mahsen en Pohnpei kesempwal ieu me kumwail patopatohwan. Pwe e kamwakid doadoahk laud oh e wehwehki me tohn Pohnpei unsek pahn ketieng loale. A soumaka, I pehm me komwi emen ohl me kak sewesehkin ie wehwe de mouren mahsen en Pohnpei wet me mahsanih engin kehlap. Kaneki, komw pahn mahkohng ie pwe I sohte kak sewesei komwi pwe I pil sohte patohwan wehwe oh mouren mahsen wet, engin kehlap. Ahpw ni ei tikitik, ele sounpar 8 de 10, I kin patohwan rong olen Pohnpei mahkei, arail kin mahsanih, a I ahpw soukautihong sohte kin kalelapak rehrail ia wehwe oh mour. Ohl oko, kumwail mweidohng ngehi lih et en iang kumwail ni amwail tehpel et. Pwe se mwohd palio, se ahpw kin kawodo salenget kat oh rongorong amwail patopatohwan mahsen kesempwal engin kehlap, oh se pil men iang alehdi ekis kawehwe pwe sen iang wehwehki. Kumwa soandi pohn sehr kan. Soumaka, komw dehr kin kamanaman ohlen Pohnpei. Komw kalahngan oh sewesei kiht mahs pwe se uhdahn rot. I pahn patohwandahte dahme I kin rongosang pahpa ni eh kin koasoiaiong riei pwutak laud. Mahsen en Pohnpei engin kehlap, ni oaralap e wehwehki doadoahkpene pwe mehkot en pweida. Ma ke pahn lipwukpeseng mahsen wet, ahng en kehlap, e pahn wehwehki me ahng ieu me wia kehl ehu me inenen laud. Engin kehlap wet me kin kamwakid mohngiong oh peh pwehn kamwakid doadoahk lap oh toutou ieu eh kak pweida mwahu. Ma ahng suwed kehlail ieu kohkohdo pwehn kauwehla Pohnpei, ahpw engin kehlap wet mihmihte ni pato de ni koasoi, ahpw sohte mi ni doadoahk, Pohnpei uhdahn pahn ohkihla. Eri, ohl oh lih oko, I pehm me mahsen wet sohte kak doadoahk ma aramas tehmen me doadoahk, de pali ehute me kelekelehpwki doadoahk ehu, pwe uhdahn anahne aramas kei de pali kei me ehukipene doadoahk pwe doadoahk lapo en pweida mwahu. Eri, soumaka, e pwung ma I pahn karasepehki kepenok pwehn kasalehda wehwe de mouren mahsen wet, engin kehlap? Saudel, komw doula nan omwi karasepehki kepenoken ma e sou pahn kawahsang atail madamadau. Mwo, nohn kei me patpene wiahda kepenok ehu, me kahrehda doadoahk en kepenoko e kak pweida. Ma nohk tehpwoat me pahn doadoahk, e sohte pahn kak lip mwahu, duwehte nohk kei me patpene doadoahk. Eri I kak patohwan me engin kehlap en nohk kei me patpene doadoahk, me kahrehda doadoahk ehu e pweida. Ih ahi kawehwe mouren mahsen en Pohnpei wet, engin kehlap. A ia mwomwen engin kehlap en doadoahk me kitail wiewia rahn pwukat nan Pohnpei pwehn silehsang kitail soumwahu keper wet, COVID-19, ni eh pahn leledohng kitail? Ma I sohte pahn sapwungala, wehin Pohnpei rahnwet ketiongehr nan wiepen koasoandi en doadoahk en engin kehlap. E sansal me government me mwohn warki wiepen doadoahk koaros ni kaunopadahn mehn kapehse kan, kasukuhl oh kaunopadahn wasa oh tehtehn doadoahk kan me pahn apwalih anahn koaros me pahn doke soumwahu keper wet. Komw pwung pwa Saudel, I iang patohwan mwahu me palien tiahk pil irehdier doadoahk koaros me kin pid wiepen atail tiahk en ansoun mehla kan oh kamadipwen wahu, de doadoahk teikan me kin kahrehda kapokon en aramas. Dah, solahr pehden pwong mwurlik pahn wiawi ni mehla kan? Mwo, ekei mehla kan solahr ong souda, oh pil solahr sukusuk. Aramas kohpenehte iang kaudok en sarepdi mehla oh kokohpeseng. Wiepen ketihnain deikaute me kin wiawi ni mehla kan. E solahr duwehte rahn teiko me lapalahn pokon wie pokopokon ansou werei, lao doadoahk en mehla imwisekla, seridi, wiawi ahpw aramas kokohpeseng. A e soumwahu? Ia uwen kapisek en doadoahk me palien tiahk ketin koasoanehdi? I rong me palien mwomwohdiso pil wekidala mwomwen arail koasoandi kan en kapokon, ni arail koasoanehdi me pidek sarawi kan pil pahn wie peipei pahpahsan keperen soumwahu wet. Ei, riting, mehlel. Aht mwomwohdiso pil iang kesempwalki kapokon en aramas. Ahpw nin duwen koasoandi kan me mie ma soumwahu keper wet pahn leledohng kitail, iei wiepen doupeseng mwadang me I rong me soumwahu wet iei ansoun kapokon kan. Ih me kahrehda aht kaunen mwomwohdiso oh irail sounkaweid kan koasoanehdi me ansoun kaudok pahn katohtohla pwehn kak sewese kamaramarpeseng en aramas akan. Rahn teiko ansoun kaudok kin riau, a met siluhlahr. Ih me wiawi rahn pwukat. Pali koaros, palien government, palien tiahk, palien mwomwohdiso, oh pwihn kan me mie, oh kousapw akan ketiongehr nan wiepen doadoahk en perehre kan me pahn perehsang kitail soumwahu en coronavirus de COVID-19 me pahn pein leledohng kitail nan Pohnpei. Maing ko, sang ni kasalehda kan me kitail wiewia, e kasalehng kitail me ni dehde dahkot enginkehlap oh mwomwen eh kin doadoahk. Doadoahkpenen pali kan koaros me mier kasalehda me enginkehlap kin pweida sang ni mohngiong mwahu oh doadoahkpenen pehtail kan ni mehlel. Maing ko, pwe ia mwomwen amwail kin kasawih mwomwen koasoandi en doadoahk en enginkehlap me wiewiawi nan Pohnpei rahn pwukat? E wie doadoahk de soh? Riting, dahme komw wiahki kalelapak akan? Mie mehkot sapwung nan Pohnpei me pid koasoandi kan me pid enginkehlap en doadoahk me mieier rahn pwukat? A mwo, I patohwan rongasang me tohto me dene enginkehlap en doadoahk wet e mihmihte ni koasoi, ahpw doadoahk e mwomwen wangwangpeseng. Riting, mie rongapahr kei me I pil iang rong me dene mie mwomwohdiso me sohte utung patpenehn kaudok, ahpw utung patpenehn kamadipwen nan mwomwohdiso. Met me mehlel? Maing ko, kaidehn pil ihte pwe pil mie wasa tohto nan Pohnpei me kapokon en mehla kan inenen mwuledek. Pelien tiahk, mwomwohdiso, government ketin koasoanehdier kitail pahn ketiong nan koasoandi kan me pahn katikala de irehdi kapokon. Ahpw mehlel aramas kapokon kan inenen wonwonlahte mwowe ni karasepe market kan oh mwuriling kan. E uhdahn pahn wiawi pwe me tohto wehwehki me soumwahu COVID-19 saikinte lel Pohnpei. Ma e pahn lel Pohnpei, a ih ansou me mwekid en kapokon kan oh soahng koaros me kalohk kan kin pid pahn solahr wiawi. Lih, e kesempwal dahme wehin Pohnpei ketiongehr loale me pid enginkehlap en doadoahk. Pwe ma soumwahu pahn leledohng kitail, a kitail soanehr, pwe kitail pahn ahnlahr dahme kitail wie sosohng rahn pwukat. I pwungkin komwi pwe soh, pwe kaunop wet sohte weksang sounmwadong kan me kin rerensuh ong rahn en kamwadong kan. Ma soun tangatang men sohte pahn practice tangatang ni rahn en mwadongo, e sohte pahn kak pweida, ahpw irail akan me rerensuh de practice mwohn rahn en mwadongo, pahn pweida mwahu. E pil pahn duwehte pwihnen koul ehu me sohte sosohng de practice arail koul kan pahn lel rahn me irail pahn koulo, irail pahn kakete ngilpeseng oh arail koul kan sohte pahn mwahu. A ihme kitail mehn Pohnpei wiewia rahn pwukat, kitail wie sosohng de practice kitail en kapwaiada dahme government, mwomwohdiso oh palien tiahk ketin koasoanehdi pwe kitail en ahnla oh mengei en wia ma soumwahu keper wet COVID-19 pahn leledohng kitail ehu rahn. Ihme apwalih ohl oko, e kesempwal koasoandien doadoahk en enginkehlap me perien silimen wet, government, mwomwohdiso, oh tiahk ketin koasoanehdi kitail koaros en idawehn. Ma emen nanpwungen me silimen wet pahn ketieisang pahn koasoandi kan me irail ketin wiadahr, a enginkehlap en doadoahk kan me pahn doaresang kitail soumwahu keper COVID-19 sohte pahn kak en pweida, oh aramas tohto pahn sipalla. Eri kitail dehr pweieksang nan dahme kitail wie sosohng rahn pwukat, pwe enginkehlap en doadoahk pahn pweida sang ni doadoahkpenen komwi, ngehi, oh kitail koaros. Eri kitail sokola mwowe nan doadoahk kesempwal wet. Maing ko, ih met audepen sapwellimatail prokram en rohng tohrohr me kitail kak ketin ehukipene ansou kiset. Se pil patohwan luklukehte kupwur koaros ong nan sapwellimatail prokram me pahn patohdo kan. Kalahngan oh kaselehlie. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, kitail ketin karongepenehr, mwahngipenehr audepen sapwellimatail prokram en Rohng Tohrohr, iei prokram ieu me kin kaunopada sang palien Catholic Media Studios oh peipeiwongehr kupwur akan sang sapwellimar V6AH Radio Ellingen Pohnpei. Minit 16 pelehlahr kuloak 10 nan sapwellimar V6AH radio station. Kitail pahn ketin sapahlier oh popohswei nan sapwellimatail prokram en kamweit. Oh, pakairen kapehse loulou en menseng kan. Mehn kapehse wet wiawidahr sang V6AH radio pwehn kapehsekihong tohn wehi me ketiket de patopato nan Pohnpei oh maslikin Pohnpei, me mie koasoandi kapw ehu wiawihda ong ansoun langadahn V6AH radio kuloak 6 ni menseng kan. Kitail pahn kin ketin ehukipene ehu loulou pwehn kahn mwowe oh langada sapwellimatail prokram en nan rahn akan. Komw kak en ketin de patohwan patehng loulou wet kuloak 6 ni menseng kan. V6AH radio pil men patohwan pakairkihong mwomwohdiso kan koaros nan wehin Pohnpei me inengieng iang sawaskihda loulou en nimenseng kan, me re kak ketido de patohdo oh rekordiedi sapwellimarail de arail tungoal loulou de kapakap kan nan V6AH studio, de komw pil kak kadarodo ni en V6AH ah tungoal email address, iei pohnpeiradio@gmail.com. Eri ma mie sapwellimomwi omw tungoal iren kalelapak, a komw ketin de patohwan eker telephone nempe 320-2296. Kalahngan en kupwur koaros. All right, here we go now. Okay, baby. This one's for you, okay? You know I love you. That's right. Maing ko, kuloak en nan Sapwellimar V6AH radio station, minit 46 pelelahr kuloak 10, de minit 14 mwohn kuloak 11. Mwohn atail pahn ketin popouswei nan sapwellimatail prokram en kameid, konehng mehlel kitail en pil ketin pwurehng mwahngihpene karongepen audepen pakair me pid billboard. Pakair ong wehi pokon koaros en ketin mwahngih de patohwan me COVID-19 Task Force patohwanda billboard kei me pato nan ekei intersection nan wehin Pohnpei, oh billboard pwukat wia en Pohnpei State Government dipwisoun doadoahk. Kitail ketin de patohwan ehupene oh dehr kauwehla billboard pwukat pwe re wia mehn kapehse ong kitail mehn Pohnpei ong uwen tohtohn aramas akan me alehdier soumwahu coronavirus de COVID-19. Kitail ketin de patohwan ehupene sawaspene ni atail wia wehi minimin ehu, oh dehr kawehla dipwisoun doadoahk kesempwal oh pweilaud pwukat. Ma mie me kedirekda me kawehla dipwisoun doadoahk pwukat, e pahn ale kalokepe nin duwen ruwesen kosonned. Kalahngan en kupwur koaros. Maing ko, kuloak en nan Sapwellimar V6AH radio station, minit 54 sipilelahr kuloak 10. Ansou lelehr, ien mwasalda. It's an RP6 production. Introducing Ray, Kot, Rude Boy, Wawa, and Geechee Boy. poaronlahr. Kiht koaros me pwihki isiak en duwe men pahmen pwuroa weisang kiht, wen emen mehla. Kommoal, kommoal, ie mah. sapeng oh apwala. Me ke solahr men mihmi reh, sampah kalahngan lamalam. Melo, melo, kalusalam peren koaros. Weri iet, pahn pahpahsan weri mwahu. Mohngiong, awi, awi, nan awa, nenek sekel koaros. Eh, eh, koledi ringet pwei. Kataman pahn weri iet. Tamataman ie nan omw salehde. Kaselel pwei poakohng. Ke solahr kak soandi reh. Ia wasa ke pila ie. Ia pwangala wiawi. Pwangala weri iet. Ke solahr kak soandi reh. Ia wasa ke pila ie. Ia pwangala wiawi. Pwangala weri iet. lokaia.